الفاتحة إلى حضرة سيدنا مولانا حبيبنا شفيعنا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ومع الأرواح جميع آبائي وأخوانهم من الأنبياء المرسلين وآل كل منهم الصحابة الصالحين، ومع الأرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي سائر أصحاب الرسول أجمعين، ومع الأرواح سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة وسائر أزواج رسول الله أجمعين، وما إلى روح سيدنا في زوج الحسن الأنور الإمام الحسن الإمام الحسين جميع ذريتهم، وما إلى روح إمام علي زين العابدين سيدنا جعفر الصادق محمد الباقر، لا الوراثة يا أخوانا الجميع، سيدنا المهاجر الرحمة العيسى محمد العلي مقدم ثاني سيدنا عبد الرحمن الصديق محمد العلي سيدنا عمر المخضار يا أخوانا الجميع، وما إلى روح الحبيب عبد الله بن أبي بكر أبو بكر بن عبد الله الأدنى، وإلى روح الحبيب عمر بن عبد الرحمن الشعبي بارس بن محمد بن أحمد بن زين الحبيب سائر في سلسلة درجة السادة العلوية، وخصوصا إلى روح الشيخ الأزمات السيد الإمام محمد بن مسلم عبد الله بن شيخ حضرة القادر بن محمد الحبيب، ما إلى رئيس عبد الرحمن بن عبد الله الحبيب عبد الرحمن مولى العرش عبد الله بن سامي محمد بن علي أحمد بن محمد بن عبد الله الحبيب، مع الجميع للسلسلة درجة السادة سلسلة رأي محمد والصلاة قال سلسلة أجمعين، ثم إلى الحباب الشريف ومهاني بنت عبد الله بن عقيل الحباب الشريف فاطمة الحبيب محمد بن عبد القادر بن حبيب أمه، وإلى الحباب عفيفة بن إسماعيل الحباب الخامس، إلى الحباب عائشة عرفان حباب زينب جميع آبائي وأمهاتنا النبي صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد أحمد كبير الرفاعي سيد إبراهيم الدسوقي سيد أحمد البدوي، ثم إلى روح جميع الأقطاب الأوتاد الأنجاب والأبدال والأغواث والأفراد وأهل النوبة وأهل الدرب ورجال الخير ورجال الأهد وغوث الأعظام، ثم إلى روح كل ولي وولية من مشارق الأرض إلى مغارب صغيرهم وكبيرهم ذكرهم وأنثى من سيم الدنيا موصولا في بالله وخلفائهم وأهل سلسلتهم أجمعين، ثم إلى رسول الله الأولياء مولانا الشريف الهيئة الله مولانا رمضان الأنبياء مولانا ملك إبراهيم مولانا كريم مولانا درجات مولانا خليل مولانا قدس مع إلى مولانا جماعة الكبرى مولانا إبراهيم اسمه مولانا شيخ سباكر مولانا إسحاق مولانا غربي مولانا الكبرى مولانا إبراهيم السمرقندي مولانا إسحاق مولانا شيخ سباكر سيدة فاطمة بنت ميمون جمع متقدمة أوليائها الصلهم في الولاية الخلفاء وأهل سلسلتهم أجمعين، ثم إلى روح مولانا سلم بلدا ابن مولانا يوسف في بسنت جميع البلدة مولانا شيخ بلنا شيخنا جمال في بندق، أما الشيخ النبي سيدنا رميا قال ما يقول الشيخ وبيلك يا رسم بجوري مسلم فضل سيد السنة سيد عشرين من شافعي مالك حنفي حمد وزاري إمام بن عربي سيد عبد العزيز سيد الدار شيخ عبد الله الشراني شيخ معروف القرخي وأصولهم وفروعهم وعلى سلسلتهم أجمعين جميع علماء وأولياء السنة والجماعة أجمعين، ثم إلى روح ملك النبي صلى الله عليه وسلم خصوصا سبع عليه السلام أحمد بن عبد العطاس ثم إلى روح الحبيب حسين بن أبي بكر عبد الرسول عبد الله مسلم عطاس محمد بن حبيب محمد بن رحمن السكاف الأحمد بن عبد الله بن طارق عطاس الحبيب أبو بكر بن محمد السباك الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس والحبيب صالح بن عبد الله العطاس أحمد بن حسن عطاس بن علي محمد حبشي بن علي بن سالم مددات بالشيخ بن سالم، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن هاشم السباك إلى روح الحبيب بن بهر بن علي يوسف بن نقوم والحبيب جعفر بن شيخان أحمد بصران بخليل نقل عن سيد يوسف تلاوم وجميع أولئك في جاوة الشرقية الوسطى والغربية وفي إندونيسيا وفي نسندرة وفي آسيا في الكون، ثم إلى روح مولانا إسماعيل الجيلاني الحبيب بن الحبشي الصليم القريم وإلى سلسلتهم أجمعين، ثم إلى أرواح جميع أهل البقيع من أوليائك وجميع أوليائك في البقيع جميع أوليائك في معلى جميع أوليائك في شبيكة وجميع أوليائك في زنبل والفرات والأقدار جميع أوليائك في مقابل الشعب جميع أوليائك في مقابل الخاص وأصولهم وفروعهم وعلى سلسلتهم أجمعين، ثم إلى الحبيب أبو بكر بن عمر بن يحيى الحبيب
محمد بن عبد الرسول الحبشي والصليم وأخو رحم محمد عبد الرسول وسلسلتهم أجمعين. وما إلى رمنتنا بمن عبدت له مترتب دائما من عليك بك ورسلك سنجب الاسم جل ملك المؤمنين في آدم وما تنسل بنا من الأنبياء ورسل الأولياء من سلف. أما إلى روح المحمد صالح المسلم الحامد الحبيب حسين بن هدي الحمد جل مشيخك بن سالم وحسين أجل بن سالم. ثم إلى الجميع وليلهم سن علي بن الفريز علي بن عبد الجسيدي بن عبد الشيخ عمر بن مخرمة شيخ سعد السويني شيخ الرحمن الأخضر شيخ معروف بجمال شيخ سعيد بن عيسى حزانة علي الحبيب عبد القادر بن محمد السبيع بن أحمد بن أحمد حفشي وعلى شيخ. ثم إلى وصولهم وفروعهم وعلى سلسلتهم أجمعين. ثم إلى الحبيب حسن بن ظالم بخار الحبيب عبد الله بن نصر بن طاهر. ثم إلى الشيخ علي بن الحيث الشيخ بن بتو شيخ سيد القيل بشيخ حي بن يسر حرام سيدي أجل المنجب شيخ معروف مسلم وعلى سلسلتهم أجمعين. ثم إلى أرواح آبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وجميع أهل لا إله إلا الله من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات خصوصا من لا زائر له ولا ذاكر له. وبنية صلح القلوب القوالب بالحصول لكل المطالب جسن أحمد سن علي بن أبي طالب وقافد علي وسيد المنك بنية الفتوح والملوك والرصوص والقالب جسر وطبة النسوح. ثم على الرحب سالم بن جندان وعلي بن سن الطاس أحمد بن عبد الله الأخطار الصون جميع وصول مغفورهم ولسلسلة أجمعين. فأنه يتزعم وطريق من تذكر وتذكر النقل عند ذكر الاستوى الحثالة وصفة بأسمة رسوله صلى الله عليه وسلم الدعاء الدلالة لخير ابتغى مرضاته وقربه وثوابه وحسنه ومنطق صلى الله عليه وسلم. ثم إلى الرحمن ذكرت أسماء هذه الأشياء وقبل هذه الأشياء منظرة وابن الأنفاني وإياكم والأحباب من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم نفعتهم في الدين والدنيا والآخرة على الدوام إلى محنة الدنيا. ثم إلى الإمام البخاري ورجاله وإلى رسول الجزول وسلسلته وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. محمد بن هادي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا نور الحبيب محمد بن هادي السباهي وعلي بن عبد الله الشيخ علي بن عبد الرحمن الحبشي ومن نوت له مترتب دائما على حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم خاصة ولا حول ولا قوة إلا بالله مترتب دائما. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. فاطمة بن الله تعالى يرضيه سلمكم يفتح لي أجل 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 بالإجابة الأجل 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 الوحى ساعة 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 إجازة. الفاتحة. وإلى حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين. الفاتحة. من الله تعالى يشفي المرض ويحفظ والليل سجد من سعنا لنسجد جميع الشر ظاهر وباطن بهذه الدار في البرزخ والآخرة ويجعلني يقضي جميع مقاصد ديني يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا وكلنا ولكم. الفاتحة. وإلى حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة. من الله تعالى يرضي كلنا دائما أبدا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع صلواته لمحبتك، وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. وإذ أخذنا, dan ketika kami Allah mengambil perjanjian, wahai Bani Israel, ingatlah waktu ketika kami Allah mengambil perjanjian dari nenek moyang Bani Israel. Ada uhud, perjanjian dari nenek moyang mereka. Ini khitabnya Yahudi Madinah, tapi riwayat mitsaq kepada nenek moyang mereka. Sawi juz 1 halaman 87. Perjanjian itu ada 4. 1. La yasfiku ba'duhum dima'a ba'd. Tidak boleh menumpahkan darah sebagian kalian atas darah yang lain. Alhasil tidak boleh bunuh-membunuh. Adzani la yukhriju ba'duhum ba'dan min diyarihim. Tidak boleh mengeluarkan sesama Yahudi dari rumah masing-masing, dari kampungnya, dari tanah airnya. Ats-tsalits la yatadhaharu ba'duhum ala ba'din bil itsmi wal udwan. Tidak boleh saling membantu dalam perbuatan dosa dan kezaliman. Ar-rabi' in wajada ba'duhum ba'dan asiran fadahu walau bi jami'i ma yamlik. Kalau seorang Yahudi mendapati Yahudi lain menjadi budak, menjadi tawanan, asir, maka mereka diwajibkan Allah menebus budak tadi, menebus tawanan tadi, meskipun menghabiskan seluruh hartanya. Ini nanti sebagian perjanjian dilakukan, sebagian tidak. La tasfikuna dima'akum, sudah disebut tadi, tidak boleh saling membunuh. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, tidak boleh mengusir sesama Yahudi kepada sesama yang lain dari kampung halaman mereka. Tsumma agrartum, kemudian kalian igrar, mengakui, wa antum tashhadun, dan kalian menyaksikannya. Yang menyaksikan dan igrar ini nenek moyang mereka. Tsumma antum, kemudian kalian,
kalian masih Yahud. Haula'i, kalau ini khitabnya Yahudi yang hidup di zaman Nabi. Taqtuluna anfusakum, saling membunuh. Wa tukhrijuna fariqan minkum, dan mengeluarkan sekelompok dari kalian, min diyarihim, dari rumah-rumah mereka. Tadhaharuna alaihim, kalian saling menolong atas mengusir sekelompok Yahudi, bil ithmi, dengan dosa, wal udwan, dan aniaya, yakni zulm. Wa iyyatukum usara, tapi kalau datang kepada kalian sekelompok Yahudi yang menjadi tawanan, tufaduhum, kalian menebus mereka. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, padahal mengusir kelompok Yahudi dari kampung juga haram. Jadi maksudnya begini, aneh wataknya orang Yahudi ini. Mereka membunuh, mengusir sekelompok Yahudi, tapi ketika mereka dapati Yahudi menjadi tawanan, mereka tebus. Memang ada sebabnya. Artinya perintah Allah tentang pembunuhan dilanggar, tentang pengusiran dilanggar, tapi penebusan tawanan sesama Yahudi dilakukan. Jadi yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'd. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Apakah kalian akan beriman dengan sebagian kitab Taurat dan ingkar dengan sebagian yang lain? Fama jaza'u man yaf'alu dzalik, maka tidak ada pembalasan orang yang melakukan itu apa? Beriman sebagian dan ingkar dengan sebagian yang lain. Illa khizyun, kecuali kehinaan, fil hayatid dunya, di kehidupan alam dunia, wa yaumal qiyamati, dan pada hari kiamat. Yuradduna, mereka akan dikembalikan, ila asyaddil azab, kepada azab yang sangat berat. Wa mallahu, dan tidaklah Allah Ta'ala bighafilin, lalai, amma ta'malun, dari apa-apa yang kalian lakukan. Ini khizyun di zaman Nabi sudah terjadi kebenaran Al-Quran ini. Karena kaum Yahudi itu beriman dengan ba'dul kitab, ingkar dengan ba'dul kitab, yakni Taurat, sebagian ajaran Taurat dikerjakan, sebagian ditinggalkan. Ancaman Allah khizyun fil hayatid dunya, telah dibuktikan Allah Ta'ala di alam dunia. Itu terjadi pada waktu tahun ketiga Hijrah, setelah peperangan Ahzab. Kurang lebih 700 orang dari kelompok Yahudi Bani Quraidah terbunuh dalam satu hari. Ini nyata, ini khizyun fil hayati dunya. Sebelum itu kelompok Bani Nadir, jadi Yahudi Madinah ada Bani Quraidah, ada Bani Nadir. Keduanya saling bertentangan. Ada lagi Bani Qainuqa. Nadir, Qainuqa ini memihak kepada kabilah Khazraj. Kalau Bani Quraidah memihak kepada kabilah Aus, yang terkenal di tarikh Al-Aus wal Khazraj. Khizyun fil hayatid dunya, saya ulangi lagi, dibuktikan Allah Subhanahu wa taala pada tahun ketiga Hijrah setelah perang Al-Ahzab. 700 kelompok Yahudi Bani Quraidah terbunuh dalam satu hari. Sebelum itu kelompok Bani Nadir terusir dari kediaman mereka. Tetapi
khizyun fil hayatid dunya itu tidak menghilangkan azab Allah nanti pada hari kiamat. Sebab nas ayatnya jelas di sini. Setelah mereka diberikan khizyun fil hayatid dunya, masih ada lanjutannya. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil azab wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Sallallahu alaihi wasallam wal afiyah lana wa lil ahbab. Na'udzu billahi thumma na'udzu billahi min ghadabillah. Ulaika, mereka orang-orang yang tadi diterangkan, yakni al-Yahud, alladzina adalah orang-orang ishtarau yang membeli al-hayatad dunya, kehidupan dunia, bil akhirati dengan akhirah. Fala yukhaffafu, maka tidak akan diringankan, anhum dari mereka, al-adzabu siksa, wala hum yunsurun, dan tidaklah mereka akan ditolong. Sini ada keterangan Tajul Muslimin juz 1 halaman 261 tentang ayat-ayat yang tadi dibaca. Tanbihun, peringatan. Saya terjemahkan bahasa Indonesia. Kita umat Islam harus paham bahwa orang-orang yang hanya mengambil sebagian hukum Allah dan ingkar kepada sebagian hukum-hukum Allah yang lain karena kepentingan hayatud dunia, kehidupan di alam dunia. Tidak hanya Yahudi, termasuk kita umat Islam, akan mengalami siksa seperti siksa yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum Yahudi. Contoh, orang yang mau melakukan salat subuh, zuhur, asr, maghrib, isya, tapi ketika ada perintah zakat dia keluarkan sebagian. Tidak mau mengeluarkan zakat secara lengkap. Sama saja ini ancamannya. Bukan hanya Yahudi. Siapa saja umat Islam yang yuqimunas shalah tetapi tidak mau ya'tunaz zakah, mereka akan mengalami ini. Fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil 'adzab. Akan diberikan dua ini, al khizyu fil hayatid dunya dan asyaddul 'adzab yaumal qiyamah. Sama saja sering saya saksikan di beberapa kota di Indonesia ini, sekelompok orang kalau Ramadan berpuasa ambil awal hari sama akhir, atau 2 hari pertama, 3 hari pertama. Setelah itu tidak puasa. Jangan dianggap Ramadan itu seperti tamu yang datang ke rumah Anda. Sehari 2 hari dihormati, kesananya tidak. Bikin agama sendiri. Hari pertama puasa, hari kedua puasa, 3 sampai akhir tidak. Ada lagi yang awal akhir. Nah, siapa-siapa yang melakukan itu, ketika datang bulan Ramadan, mereka masuk di dalam ayat ini. Fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yaumal qiyamati yuradduna ila asyaddil 'adzab. Termasuk azab siksa dari Allah Ta'ala yang sebelum dia mati akan dia alami. Al-khizyu fil hayatid dunya. Jenisnya terserah Allah. Kalau Yahudi tadi kematian, tidak tanggung-tanggung, kurang lebih dalam 1 hari 700 yang meninggal, terbunuh karena dosa ini. Yu'minuna bi ba'dil kitab wa yakfuruna bi ba'dil kitab. Kembali ke Tajul Muslimin. Siapa-siapa yang mau iqamatus shalah, mendirikan salat, tapi tidak mau ita'uz zakah, mengeluarkan zakat, maka dia termasuk golongan nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd. Kami beriman dengan sebagian ajaran Allah dan kami ingkar dengan sebagian ajaran yang lain. Alhasil,
al-awamir wan nawahi, larangan yang datang dari Allah, perintah yang datang dari Allah harus secara 100% dikerjakan. Kalau hukumnya wajib syar'i usul atau wajib syar'i furu'. Wajib syar'i usul ma idza tarakahu kafar. Sering saya terangkan. Apabila ditinggalkan hukumnya kafir. Seperti mengucapkan la ilaha illallah, memahami la ilaha illallah, mengucapkan Muhammadur Rasulullah, memahami Muhammadur Rasulullah, itu wajib syar'i usul. Ada wajib syar'i furu', wa huwa ma idza tarakahu 'asa. Kalau ditinggal hukumnya dosa, hukumnya maksiat. Yang masuk di kelompok 2 wajib ini harus dilakukan secara 100%, tidak boleh kurang. Salat ya 5 kali, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Zakat ya sesuai aturan. Ramadan ya 1 bulan. Haji, umrah wajib ya 1 kali. Semua harus sesuai dengan ajaran. Adapun ajaran-ajaran yang tidak sampai wajib memang ada keringanan. Seperti salatul duha Anda ambil 2, tidak apa-apa. 8 atau 12 lebih baik. Dan yang lain-lain. Tapi kalau sudah wajib, apalagi yang syar'i usul, tidak boleh dikurangi. Tidak ada korting di sini. Harus 100%. Kalau Anda kurangi, Anda bikin agama sendiri, bikin aturan sendiri, ingat janji Allah dan ingat ancaman Allah. Anda akan mengalami 2 hal. 1, al-khizyu fil hayatid dunya. Ini azab yang muajjal, akan dialami di alam dunia. Tidak peduli Anda siapa, tidak peduli Anda melakukan apa. Ini Quran, tidak mungkin keliru. Kalau sudah Al-Quran, pasti terjadi. Al-khizyu fil hayatid dunya. Yang kedua, waliyadzubillah yaumal qiyamah yuradduna ila asyaddil azab. Nas'alullah salamah lana wa li auladina wa banatina wa talamidina al-barin wal ahbab min ghadabillah ومن أسباب غضب الله في هذه الدار وفي تلك الدار بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian ayat 8-7 saya baca penjelasannya insyaallah hari Selasa. Walaqad ataina, dan sungguh-sungguh kami Allah telah mendatangkan kepada Nabi Musa al-kitab, yakni Taurah. Wa qaffayna min ba'dihi birrusul, kemudian kami Allah menyusulinya setelah Nabi Musa dengan rasul-rasul. Wa ataina, dan kami Allah mendatangkan Isa ibn Maryam, Sayyidina Isa bin Maryam, al-bayyinat, penjelasan wa ayyadnahu, dan kami Allah menguatkan Nabi Isa bi Ruhul Qudus, dengan Ruhul Qudus. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum wa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Apakah setiap datang kepada kamu sekalian Yahud utusan Allah bima la tahwa anfusukum, membawa sesuatu yang hawa nafsu kalian tidak suka, istakbartum, maka kalian angkuh, sombong, takabbur, fa fariqan kadzabtum, sekelompok dari para nabi kalian dustakan, wa fariqan taqtulun, dan sekelompok dari para nabi kalian bunuh. Insyaallah penjelasannya 2 hari yang akan datang. Nasallallahu al-futuh wal munuh wal rusuh wa salah al-qalb wa jasad ar-ruh wa tawbat an-nasuh wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirri asrar al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.